ti Masakbayan Ilocano Radio Drama. Kablaw, agyaman kamiunay, kadagiti kakabsat-kabsat, ken amin nga kailian iti asideg ken adayo, anang ipaay iti panangipateg. Ti Masakbayan. Hello, Madam Secretary. Good morning. Si Kamot Gayam Jam, good morning. Amok nga awan ita ni Sir diti office yo. Inton rabi ipay asumangpet. Madamdama pa ngamin amalpas ti dinarayan na seminar, maipanggap iti business na. Naggagata talaga ni Sir anya? Oray addan edad na. Naggagatlat kan nagwapo pa Sikat talaga, Jam. Oh, agpay sumat. Ado pa'y ti abakan na abaro. Ang siyempre, kanayo nagwapo ni Sir, tadamang papagwapo kan kuana. Saan ka di, my friend? Amok latan ti kayat mo asawan. Ngam nadamtangiwat mo. Ama no da makangaggan ka. Don't worry. Agat, kumusta kayong matngay ka ni Sir Bernie? Okay, mat, friend. Talaga going strong lahat at relasyon niya niya. Amumat no kasano ti panagayat ko ka ni Bernie. Ngam sana kaya ta sa wanday ta, nga agawag iti pamilyana. Amok ti pagduglugarak, Jam. Amok dayta. Tasaan ka mo't adaka sa babae? Nagayat ka laeng mat. Iso na laeng tasaan anawaya ti inayat mo. Ngem? Naira na nga adamot gayang feelings kan ka ni Sir. Amo ka na patagakmat ka ni Bernie. Katday ta timang patpatibkar iti pakinakam ko. Tunggal malagip ko a pamilyadon a tao. Well, kunada nga rutin, datdatlag ni Ayat. Basta ganad ka, amumutan. Adu ti mangibagbaga akas lakano tigre di asawa ni Sir. Agyaman iti patigmaan mo, Jam. I'm home. Agyaman ta nakasangpot kan? Oh, kumusta tinatendaram a seminar? Okay, mat. Ado tinaadal mi kadagiti amigo. Kung makatulong na dyan iti business tayo. Di nasayaat. Nakasaganan ti arwatam iji banyo. Ingkaagdigusan. Kalpasan na, mangrabiitan ton. Huston to makainanakas sakbay nga agawid kay ti balayo. Ne, apa yan, Lynn? Pag-awawidan na kong? Kasla di nakpulos ka iliw Saan mat nga iti kasta? Ngam, amo ni Ma'am Nieves nga itati sangpot mo. Diyak kayat nga dapam kotan na nga agsuspetya nga adda madingar aramidam. Awan baby ang kanyak day jay. Sigurado, diyak tumutla madanon ni Jebalay. Tadalakit di ayan dagiti amiga na amakimadmadjong. Ngam Bernie. Manipod na pa ni Jebalasiw tao dagiti anak mi. Kasjayon ti arambid na. Di na pa'y damagan no kumustan ti negosyo. Jelagwalwal da si ti kwarta ti aramidan na. Naskan ang maawatam ni Ma'am. Naliday-day jay gapo iti kinaawanan dagiti anak yo ditoy. May saday jay awagas na, tapno mapukaw tiliday iti barukong na. Ngam saan na rason tayo jay? Tapno malipatan na ti obligasyon na kasasawa. Kasi tinakunakon, naskan ang maawatam latan. Sige, ingkakatagdigusan tamangan tanton. Kalpasan na, agina na kabiit, sakan to agawidan.
kasaganan ni Bernie. Maditirik na nagkawid. Ngam kasapulan. Diyak kayat nga agsuspetsa kan kuana ni Ma'am Nieves. Diyak kayat nga agapa daga po kanyak. Ay ayatak unay ni Bernie. Isaanas kan laang nga amok ti pagluglugarak. Makitak mat nga aramidan na ti amin. Tapno maiparik na namot kanyak, anapatagak kan kuana. Siyaklatan ti mangsulnit iti pagkurkurangan ti asawa na kan kuana. Adan edad ni Bernie, kat kasapulan ang mataripato na imbag. Kat dayta ti wagas ko, tapno marikna na ti kinapatag na kanyak. Friend, naimbag ta nagranata dito kantin. Kat maya, tani, awan unay ti tao ita ditoy. Huy, amok nga dan ni sir. Nakita kitay, isadyak mabalin ti basta sumrak iti office yo. Oh, kamusta ngay? Kaano si Mangpet? Si Mangpet idirabi jam. Kat, iti apartment mo naturog? Ay, siguro mailiw unayin ka. Pinaginanak, ngam pinagawid ko matlaang. Ano ya? Pinagawid mo? Bakit? Why? Ay, na-chance mo dahi dyan na masulom ni Sir Girl. Ang nga pinagawid mo? Jam, jak kayat nga dapam ko ta ni Ma'am Nieves nga agsuspetsa ka ni Bernie. Amok ti pagluglugarak. Total, adamat agiti gundaway nga adda iti apartment ko. Ay na, talaga nagswerte ni Sir Ken ka. Saan na si katay babae ano mabalin, tagikuam ni Sir. Kan, swerte mo da Ma'am Nieves. Takaskan ka, tinagbalin niya other woman ti asawan na. Ay, sorry my friend. No offense meant. Maawatan ka. Kontento ako noon niya ti maipaay kanyak ni Bernie. Kasta ti panagayat ko kan kuana. Kan sigod mat nga amo ka pamilyado a tao. Diyak kayat amaliwayan na ti obligasyon na iti pamilyana. Saludo akin ka, Lin. Sige, tayo nakmampay mangkita na niya ti merienda. Mabisina ka talaga. Nakababain man nga aklunan nga may saak nga other woman manang Emmy. Sekretaryanak ni Bernie iti negosyo ti pamilyada. Gapo iti kinasayat na abos, kan gapo iti qualities a nakitak, nagayatak kan kuana. Kat jak ni namnama, akas tamot gayam ti marikrik na kanyak. Gapo iti kinabayag kon nga agpapaay kas sekretaryana. Amok no anya ti problema ti pamilyada. Nang runa ti problema da iti asawa na. Nakurang ti panakataripato ni Bernie, iso amas asyanak kan kuana. At dadagiti gundaway ang maibagana ti sakit tinakam na iti asawa na, ngem kanayon abagbagaak nga isalbar na ti relasyon da nga agasawa. Adamot dagiti gundaway ang makapagwaywayas kami, nang runa no ada out of town conference adarayan mi adwa. Kat di ta makitak no kasano ti kinaragsak na iti danak manang Emmy.
Okay ka laeng, Lin? Saan ka na boring iti conference sa dinarayan ta? Okay lang. Saan mo ta boring? Sika ti makita ka kasla maborboring itay. Kasano kat nakabaybayag. Kaya't ko na malpasadagos itay jay tapno makaumaitan dito'y pag naidantay di sumagmamanungal daw. Ay, sika talaga. Di ka makaururay. Kaya't kangaminan ama ka din na. Kailiw ka unayan, Lin. Amumata na palalo ti ragsak ko no kastoy may kantay ti gundaway nga out of town. Bernie, Gabuta ditoy, awan ti rumba nga pagbutngam. Makagaraw ka iti kayat mo nga awan ti at tanam. Saan kas iti lugar tayo? Kanayon nga da ka iti apartment nga agururay no kaano ang masarungkaran ka. okay lang dayjay. Nasken ngamin nga aganad ta. Awan ti rombang ama kaammo nga adda relasyon ta. Nang runa ni Ma'am Nieves. Pasensya kan, Lin. No baruak pa'y kuma. Saan kumakasto iti sitwasyon mo ita? No apay mat ngamin analadaw anagsabat ti dalan ta. Basta kanayon mo alaglagipan nga ay ayatan ka unay-unay. Anyaman ti mapasamak. Agtali na edak amang ipatpatagkan ka. Agyaman ak unay, Lin. Tanaklunak. Nga huray kastoy ti agbalin na kasasaad mo iti denak. Ay ayatan kamat unay-unay. Tandaanam akanayon dayta. Lin, anya ka di importante nga ibagam kanyak. Kaslang nakaserseryoso ka launay. Bernie, ada problema ta. Problema? Ne, anya kumaday ta problema. Bernie, masikugak. Masikog ka, kunam. Wan Bernie, saan akong nagbinulan? Nag-pregnancy test kat positive. Katanya kumati problema iti dayta. Saan ka di anak kala problema daytoy? Ilimlimod ta ti relasyon ta. Ita, kalaat nga agsikugak. Anya laangan ti ibagadag iti tao. Amudamat nga awan asawak. Lin, iti kaano man. Diyak pulos ibilang nga problema ti panagsikog mo. Anak ta dayta, Lin. Pakaragsak lakit di dayta. Parabor dayta simangbay kadata. Kasanon ti petisyon kanyak dagiti dadakkel ko ama paniti balasiw taaw. Saan ama balin ama amuanda nga agdadagsanak, Bernie? Di ka agdanag. Saan nakaslakana ti mapetisyonan? Mabayag a proseso dayta. Sigurado ang nakapagpas ngay kanton, sakbay ang maaprobaran ti petisyon dagan ka. Iso asaan aday ta ti pagparikutab. Agyaman akto kasta ti kapanunutan, Bernie. Kayat ko kumati ag-resign, sakbay amadlaw ti tiyan ko. Kano mabalin, iyadayon ak iti day ti alugar. Di ka agdanag. Matungpal ti amin nakalkali ka gumam. Basta di mo baybay antisikog mo, ha? Laglagi pamlin. Dayta ti tanda, ti panagayat ta iti tunggal maysa. Friend, anya di nadamag kung ag-resign ka kano? Pudno ka di? One jam, ag-resign na kon.
Ang apay. Ada ka di mo kinayat iti office tayo? When nagapa kayo ka ni sir? Ipagamlaan tayo nakarautan. Saan kami ang nagapa ko ni Bernie? Masikugak, friend. Anya? Masikog ka? Asino ti ama? Asino pa'y kuma? Siyempre, ni Bernie. Oh my! Kasano nga daytan? Ang mga numaamuan ni ma'am ti kasasaad mo. Ay na, sigurado agyera patani daytan. Daytarod ti pagdanagak, isong agresay na kon. Awan ti rumbang ang makaam mo, ang nakasikog ni Bernie. Dakilakit di apakaibabainan na dayta. Correct. Ay, good. Anya nga ron ti planong itan, friend. Umadayuak. Imbagak ka ni Bernie nga ipanak iti adayo a lugar. Jay awan ti makaamam mo kanyak. Anya nga iti kunana. Imanugot. Ipanak ka no iti adayo a lugar kabayatan ti panagsikog ko. Kat sapay ko ma. Tasaan pa'y asumang puti petition da mamangkan papang kanyak. Amapan iti balasiw taaw. Isagan am amin na kasapulam, Lin. Ipan ka iti probinsya. Iti may saan nagatang ko asan ni kwa. Di ka matanagan. Saan nga amo ni Nieves da di alugar? Sigurado ka? Wen, Lin. Di ka matanagan. Mataripato ka na imbag ijay. Adagasawa akatalik ko. Isuda ti caretaker ijay. Kat isuda ti kaduam, kabayatan ti kaadam ijay. Agyaman nak, Bernie. Kat ikarik akanayon ka asarungkaran. Nasimbang tinakam ko amang ibadikan ka ijay, ta adada na nasita akaduam. Nasayat na ijay nagasawa. Isuda ti bilinek ang mga sikasukan ka. Impanak nga rod ni Bernie iji probinsya manang Emmy. Ijayak ang nagnaed kabayatan ti panaguray ko iti panagpasngay ko. Nasaya at kanyak dagiti katalak ni Bernie iti balay na. Isuda tinangas asikaso kanyak kabayatan ti kaaddak ijay. Sa anak mo't ana ikaw ang nagnaed ijay manang tamalaksid ang napariir ti aglawlaw. Adapay lo ti apinamulaan ni Bernie iti nagduduma anatengken prutas nga isu ti kanayon mi apagpasyaran kanina na sitang. Nagmayat at talaga dito'y nana. Nakaayayo akit kitaan dagiti nagadoan na tengken prutas iti aglawlaw. Hawain balasang ko. Talaga day tadi kay kayat ni Sir Bernie noong umay dito'y. Nana, talaga ka di asaan nga amo ti asawa na day ti alugar? Saan balasang ko? Ginatang day to'y ni Sir asaan nga amo ni Ma'am Nieves. Sabali ngamin ti ugali ni Ma'am. Supade iti ugali ni Sir. Nasingpot ni Sir Bernie.
kat mata pobre mo't ni ma'am. Iso aday tati saan na kayat ni sir nga ugali ni Ma'am Nieves. Kasano nga mo yun, nana? Kinagpaiso na. Itala nga ibagakan kaling. Nabayag ang nagserbi kami iti pamilya ni sir. Kasla pamilya kami moten kadakwada. Nagbaliw laeng ti amin, idipimusay dagiti dadakkel ni Sir Bernie. Ken nagasawa da ken ni Ma'am Nieves. Kasta ka di, nana? Saan may anaanusan ti ugali ni ma'am? Iso nagawid kami kanilakay ko iti probinsya. Idinagatang ni Sir Bernie da itoy. Sinukon na kami iti lugar may. Tapno da kami ti agbalin akatalat na ditoy. Medyo nabayag kami mo't basitan ditoy balasang ko. Nana, kalat asim makiti-chan ko. Mabalin ka di nga aginanatayo pa'y biit. Ha? Ay, di mo't kabula namon balasang ko. Ay na, paliiwam. Tano sagad-sadan ng tiag sakit. Sigurado nga aganak kan. Ala, itugaw mo pa'y dito, balasang ko. Lin, nagpasngay kan. Lalaki ti anak ta. Bernie, adakan? Wen, apaman anay sirek da ka iti ospital. Inawagan na kadagos ni Manang Sita. Magana nga aganak ka kanon. Iso at inardaras kumutan ti nagbiyahe nga imay diti probinsya. Katagyaman tas ikakaradkad kayo adinanon ko ni baby. Nalaing ngamin amang taripato ni Nana Sita. Iso nga awan nagbalin a problema iti panaganak ko. Nakarakaragsak tadan anak talin. Kat kayat ko, agbalin a junior ti anak ta. Sikati makaam mo, Bernie. Mala, aginalaka. Tapno mapasublema dagos ti pigsam. Kat makaawit kayon to na kan ni baby. Bernie, imawag kanyak ti kasinsin ko. Naaprobaran ka no ti petition kanyak da mamang amapan iti ayanda iti balasiw taaw. Nabayagan da ita nga inururay mo, Lin. Ita, adan. Anya ti desisyon mo? Patuloy ka di ti mapan? Kasanon ti anak ta? Lin, ado ti pamuspusan. Tapno saan kami nga agbalin na tubengken ni baby. Iti ipapan mo iti ayan dagiti dadakkel mo. Anya nga rod ti aramidan ta?
kasaritak da na nasita. Agpala kiti kadwada amang taripato kan ni baby. Isudalangan ti pangibatsyam kan ni baby tapno makapan kay ti balasiw taaw. Di mo sayangan day tanga oportunidad, Lin. Ket mangnamnama ka, ajak to baybayan ti anak ta. Nagtalinaad apalimad tinapasama kanyak. Awan amo da mamang, ngam apaman ang makadano na kijay. Ipudnok kadakwada tinapasamak. At akan ka day talin. Kat nakasagana ka sumango kadakwada no kasapulan. Ipudnok nga dan apo ko da, kat namnamaak amaawatan dak. Diyak ka ba ulan ti maya dayoy ti anak ko itinabayag apanawan. Agpatulong ak kadakwada, no kasano amaalak to ti anak ta iti ayan ko. Nasaya at dayta na panunot mo. Sapay lakuma, ta maaklundak ijay. Tapno, ijay kung tumot lang na paspasyaran ti anak ta. Wan, kas iti aramidam kadagiti anak mo. Ijay abroad mo ida paspasyaran, agraman dagiti apu ko mijay. Pudno dayta, Lin. Kat nalakan tulaangan dayta. Basta ikararagta, asapay kuma, tamaaklon dagiti dadakkel mo tinapasamakan ka. Kenti ka adamin iti anak ta, iti biyag mo. Kinasarita na kami ni Sir Bernelin. Kat di ka madanagan. Ada madadaan na maalami akadwami amang taripato kan ni baby. Bayat ti kaawan mo. Agpayso, nana? Wen, balasang ko. Di ka agdanag. Taka nakakbutlaang dayjay. Nasingpot nga ubeng akas matlaang kan ka. Agyaman na kada kayo, nana. Nasakit para kanyak apanawak ti anak ko. Masapul a pumanawak. Kat aramidak ti amin, tapno maalak matlaang ti anak ko iti papanak a lugar. Kan awan pagdanagam, taadda dito iti amana. Sigurado akanayon tumatlaang dito ni Sir, apaman ang makapanaw ka. Day tamat ting ka rin na kanyak, nana. Kat amok a napatag-unay ni baby ka ni Bernie. Iso asigurado ak adinan to baybayan. Kano nga iti ipapan mo balasang ko? Iti kabiitan a panawen, nana. Flight ako ninto nung may alawas, Bernie. Nasaya at met. Sana balit at dandikad kadwa dananasita amang taripato kan ni baby. Mabalin mo nga isuro itaramiden na kabayatan ti kaadampay laeng ditoy. Wan nga rod, adapay panawan tapno maisurok dagiti rumbang nga aramiden na. Imbaglaangan tadda ni nanasita amang kita kan kuana. Ayawan gayam. Mapanbatan iti balasiw tao ni Nieves. Talaga patuloyan nan. Ha? Kasano ka nga rodan, Bernie? Saan ang naisalbar ti relasyon, Milin? Talaga sa bali ti kapanunutan ni Nieves. No kasta? Nagsina kayon? Isumat ti kayat na. Katitikan no ipapan na iti balasiw tao, awanen ti pakibiyang akan kuana. Aramiden na kanon no anya ti kayat na. Bernie? Ngam di nakpagdanagan, Lin. Total, nabayag matan nga arig na nagsina kami. No kasta ti kayat na, awanen ti maramitak.
Nakabaulam ka diti agmay-may sa dito, Bernie? Apay kit din asan. Kabaalag. Tinapatag, may simpam ti amin para kan ka. Kan para kada kayo kan ni baby. Ipatpatag kayo unay iti anak ta. Tiyak kabaalan ti maisina kada kayo. Patpatgan ka matunay-unay, Bernie. Kat aramidak ti amin, tapno makapagdadan na tayo matlaan kada baby. Ikarik day ta, Bernie. Nakapanak nga rod iti ayanda iti dadakkel ko manang Emmy. Iti kaadak iti ayanda, ininot nga impudnok tinapasamak kanyak. Idi damo gimura da, ngam idi agangay, sapulan damutten ti apuko da. Kat isuda pa yun amismo tinang tulong kanyak, tapno maurnos dagiti papeles akasapulan, tapno maalak ti anak ko. Damag ko anak asawa kanon iti sabali iji abroad ti asawa ni Bernie. Kalpasan ti sumagmamano atawan, naala kon dito ayan ko ti anak ko manang. Kat naawat damot ni Bernie nga ama ti anak ko. Agbakasyon dito ayan mi iti sumagmamano nga aldaw ni Bernie, ngam agsublimot laang dita Pilipinas, taadaket nga rod negosyo na dita. Diyak ni namnama akastoy ti pagtungpalan ti limad a relasyon mi kani Bernie manang. Ita, dandanin agturpos iti inala na akurso ti anak mi. Kat ikarkararag ko iti Diyos, asapay ko ma, ta umatidog pa'y ti biyag ni Bernie, tapno makadan nami pa'y iti naunday a panawen. Aminado ak ang nagbasulak, nga uray saan anaamuan ti asawa ni Bernie ti kinapudno. Tauray makuna ang nailimad mi ti amin, iti imatang ti Diyos, dinto pulos mailimad ti nagbasulan mi adwa, nga isumat ti ikidkid dawak iti pammakawan, tunggal agkararagak. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Lin. Pagayam ko alin, pudno ang nakaaramid ka iti may kaniwas, gapo iti pannakirelasyon mo iti lalaki nga addaan pamilya, ngam nagtalinaed ka anasaya at atao. Di mo inalman ti saan mo akukwa, tano ibasar iti insalaysay mo, sikapay amis mo ti mangdagdag ka ni Bernie nga agawid iti sidong ti asawa na, kadag iti panawan akayat na ti umyan iti danam. Panawan tinangipamuspusan, tapno masupapakan amin arigat ken sakripisyo nga ingka naglabasan. Nasakit ti mayadayo iti patpatgan iti biyag, nang runa iti anak, ngam gapo tadi ka naawanan iti namnama, nakadan namatlaang dita ti anak mo. Kan saan laang adayta? Ininot anaaklon ti pamilyam, ti ama ti anak mo. Sapay kuma takanayon kayo anakaradkad apada-pada, tapno mananam yu pa'y ti imnas ti panagdadanayo kas maysa a pamilya. Alakastaan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti program. Nakasagrapayo itati sangkabasit abiyag ti tao. Agyaman kami iti pannakikuyogyo. Nagsardeng daytoy a kapitulo, ngam intayon manenti sumaruno nga istorya, saan yo alipaten a sumurot. Welcome kabsat, adda aramid ti pusom kengkwana, titi masakbayan Ilocano Radio Drama.
Daytoy titi masakbayan pag naay dagiti kwento nga agtignay ti pusom. Comment mo dito'y baba. Tapno saan amat naglaeng ti istorya mo. Ti episode ita, mabalin nga ti may sakada kayo ti mapagsaritaan. Ti Masakbayan. Tandani ka nagturpos iti kolehiyo anak kao. Manulabulan na ang graduation ng taon. Ay, wan nga rod tatang. Sapay nagbiit a lumabas ti aldaw. Nay, apay nga raw akas lang naliday ka. Rumbang kumaanaragsak ka, ta agturpos kan. San man, maragsakan nagtatang. Asino kumamot ti sana maragsakan ngay? Kamaudyanan na, nalpas mo't laangan ti kalbaryo. Kahit apay nga raw ngay akas ta ti Jarmaw. Diyak man na mo tatang. Kasla malidaya na kamang panaw iti pagadadalak. Nang runa kat saan konton ang makita dagiti gagayam ko. Nang runa ti may nga instructor mi. Ni Sir Dan. Sir Dan? Nay, apay ang malidayan ka adinton makakita kan kuha na anak ka. Gapo ka day, ta nalaing amang isuraw. Saan laang aday tatatang? Nagtaor pa'y mas daawak kan kuha na. Takasla nakakaykaya kay kadagiti estudyante na. Nang runa kadagiti babae. Anya? Tatang, kanayo nakasla kay kayat na ti agmaymaysa. Day taman tinapaliiw ko kan kuha na. Mga nukas ta talaga ti ugali na, Joanne. Adda nga mindagiti tattao amas kay kayat na tinaulimag. Ti agmaymaysa. Nang runa no impamaysa na ta atensyon na iti panangisuro na. Saan nga tama buring iti kasdengar aramidon na tatang? Nakasirseryoso a tao. Nakaululimag. Nukas di nga awan klase. Hay, nakaululimag ka talaga. Samo lang mangagtitimag na nagisursuro. Aguray ka man anak ko. Anya launay ay ati pagproblema iti kasya akababalin na. Awan, tatang. Aging gangamin ita, adanda ni akon agturpos. Diyak pa'y lamasungbatan dagiti saludsod ko may papankan kwa na. Marurudak pa yan no daduma. Ay na Joanne anak, saan man aday tati pakariribukam? Saan nabalay, tainton agturpos kan? Saan mo to na makita pa'y day ta pakariribukam a maestruyaw? Dapay may nga oras a break ko. Sakbay ti sumaruno a klase. Ni Sir Dan day ta sumungat nga umay diti kantin. Dayjay, nagtugawan iti dayjay banda. Hay, naggwapo talaga ni Sir Dan. Isuna lang takasla nagsuplado. Nakaulimag kan nakaserseryoso a tao. Nagmayat aming mingmingan ti rupa na. Nakaamamo. Anya nga tanumapan ko kasarita. Anya nga iti rason ko. Apay nga inasitgak. Amukon! Kampay idi. Adadyak maawatan iti intad na assignment mi. Juan, kastalangan ti rason ko. Mapana kun iti ayan na. Hello, Sir Dan. Hello. Ay, pasensya ka no inasitgan ka, sir. Ada ngamin concern ko. Imbaglaangan ta nakita kayo dito kantin. Anya ka di dayta, miss? Can I sit down, sir? Sure. Sit down. Thank you, sir. Anya ka di dayta concern mo? May papanitin ta yung assignment mi, sir. Ada ngamin pasat na ajak maawatan.
Mabainak mo't amapan iji faculty room. Amang ano makaistorbo ak. Sige. Ibagam no, anya day jay. Okay lang, sir. Saan ka di nakababain? Tani, agmerienda kayo pa'y. No, okay lang. Now, tell me. Okay, sir. Hi, sa wakas. Nakasaritak matlaangan ni sir. Saan lang nga iti classroom? Ay, nagtaura talaga. Kan kagalang-galang ako nada iti Tagalog. Ay, nakarkaro manan in love kan kwa na. Talaga na atap. Manmano ti sa una. Maipanggapla ang iti assignment timbaga na. Di pa'y makiinistoryamet. Kalpasan na nga inexplain ti kampay idijak na awatan. Nagtalnan. Kat mabainak matan nga agtalinaod iti lamisaan na. Ngam at least, naka-first move akon. Masapol nga agbalin kami anasingad sakbay ti graduation. Sana bali, tanarugyak matan. Amok, adan tumanan gundaway. This is just the beginning. Adakon! Nay, apa nakaragrag sa kasi mang patjuan. Ha? Sana kasla ka dagiti napalabas nga aldaw. Kaslay bakbaklay mo ti sa nga lubungan ako nada. Ni tatang mo, tilamadmadlaw na. Nga magpaisaw na ragsakak, tatang. Apay anak kaw, anya ko matipakaragsakam launay. Sa wakas! Nakasaritak matlaangan ni Sir Dan, tatang. Nakitak ngamin itay di kantin. Anak ko mga itipakaragsakam iti data. Ay aguray ka man, Joan. Adan samot pa na gustom iti data as Sir Dan nga ibagbagam. Crush laang matatang. Kadauyan ti balasang Kung naakon kahit, sumot lagay makasta ti jar mo tunggal istorya kanya. Basta, naragsakak tatang, kanay pamuspo sa kakinasarita ti crush ko unay nga instructor ko. Graduating akon iti kurso nga inalak man ng Emmy. Ngam iti maudi a semester sakbay ti graduation, at the instructor ko ang nangagaw iti imatang ko. Iso ni Sir Dan. Guwapo ken nalaing nga agisuro. Iso na laang tanumalpasan ti klase na, kaslaad dan bukod na alubong. Saan amatagtagari, ken kay kayat na ti agmaymaysa. Iso day ta tinagsiddaawak launay manang. Iso ang nagaraamidak iti pamuspusan, tapno makasaritak, kat maadal ko ti ugali na. Inkarik iti bagik nga aramidak amin a pamuspusan, tapno agbalin kami anasingad. Takayat ko nga addan tupay laang communication mi, uray awanak ton iti pagadalan mi, kalpasan ti graduation.
Hi, sir. Apay nagmay saka mo na dito yung bench ti school campus. Si kamot gayam, Joanne. Kalkalpas ti klasek. Kahit ko lang tagpahangin, sakbay ti next class ko. Oray siyak, sir. Vacant ko mat. Mapanak ko may di kantin. Nakita ka dito'y, iso nga inasitgan ka. You know what? Nakayayo ka kasarsarita. Kasla mabangbang aranak no makasarsarita ka. Sana kami na boring akasarsarita, sir. Well, yes. Puno day nga imbagam. Yes! Nakita kamot langan nga imisam. Ha? Amom, sir, nakarkaro na taer ka no kasta nakaisam ka. Ha? Pidilat la ko mataping-ping mo kat. Pilya ka talaga. Awan gayam, dandanin ti graduation niya. Anya nga iti plano mo after graduation? Di umay kabantayan dito yung school. What? Mangrabrabak ka di? Of course not. Amangan nga minod damang kidnap kan kaababae, sir. Narigatan. Kidding aside, anya talaga ti plano? Well, siguro, aginanak lang iti sumagmamanong aldaw. And then, padaso kon ti agapla iti trabaho. Very good. Mayat na ita. Tapno mo mo tentirigat agbiro kiti bukod mo akwarta. Sana dumawdawat ka lang kadagiti datakkel mo. Siyempre, sir. Panawan matan, tapno siyak matimang ti kwarta kanitatang ko. Sir? Mabalin ka din nga agkita tantulat ta? Oray awanak ton dito school? Ha? Apenas ka niya kita tapaylaeng. Siyempre! Friends tan! Iso kayat ko akanayon ka makita kan makasarsarita. Well, day talaga yan. Okay, no problem. Anytime. Basta awan klasik. Ay, thank you, sir! Imbagam day ta, Namnama, to nga di kanayon apanang pasyar ko kan ka ditoy. Kablaawan ka anak ko. Naggraduar kan. Agyaman tatang, para kada kayo dahi ti abaligik. Happy graduation, Joanne. Congratulations. Thank you, sir. Ay, sir, isugayam ni tatang ko. Tatang, iso ni Sir Dan. Diyan nga ibagbagak kada kayo akatairan nga instructor ko. Ala, tilay bagbagam, Joanne. Naimbagngal daw yu tata. Kat kablaawan kayo. Nakapaggraduar kayo ni tanak. Agyaman hak, sir. Da kayo gayam de kanayon nga istoryaan kanyak ni Joan nga anak ko. Nalaing kayo kano nga agisuraw. Agpay sumat. Saan ka di, sir? Huwan ta nalalaing kayo mo't nga estudyantek. Ay, sir, awisin kayo iji balay. At abasit sa gana ijay. Agyaman aklangan tata. Nga madupay tinaskin nga si Kaswan mi di school. Kasta ka day, sir. Umay ka kuma, sir. Inton maminsanan, Joanne. O sige, panawan kayo pa dito eh. Agsubliak pa iti ayan dagiti kakaduak. Sige nga rod, sir. See you. Inawis na dito restaurant, sir. Class day ti restaurant. Kan man ti tao. Kasla lovers lang tada dito eh, sir. Mapalin ka din, Joanne. Awan tayo ti pagadalan. Stop calling me, sir. Dan ko namlatan. Ha? Okay lang, no? Birngasan kalatan? Dan? May mayat adenggen. Madlaw alaklakayak ng musika, noy ayaban na kiti, sir. To answer your question, no apaya dito itinangawisakan ka. Because you deserve this place. Para ka dagiti special at tao dahito a lugar.
Espesyal? You mean... Yes, Joanne. You're special to me. Manipod nagbalintaan na singat iti tunggal may sa naadaan man ng timaris tilubong ko. Tibiyag ko. Kunak no jakon mapadasan pa iti kasaarik na. But it's happening now. Anya ti kayat mo asawan, Dan? Espesyal ka kanyak. Napatig ka kanyak. Kan kang runaan ti amin. Ay ayatan ka, Joanne. Ha? Manipod dimtang kay ti biyag ko. Narik na akong dayta na isang sangayan arik na. Ajak pulos narik na itinaunday a panawan. Gapo siguro ta talaga alikliklikak. Ken saan pa adimtang ti tao nga ipatag ko iti tong palbiyag ko. Dan? Ket si kadayta Joanne. Dimtang kay ti biyag ko iti jak ni namnama a panawan. Ken narigat ni lawlawag. Ngam di kak danag. Saan ka nga apuraan amang ibaga noon niya ti sungbat mo? Makaurayak, Joanne. Amom, si kamot latin ng ibayag iti amin. Tapno amom, instructor ka pailaeng Sir Dan. Agayata kon kan ka. Ha? Iso nga inaramid ko amin na pamuspusan tapno makaasidagak kan ka. Tapno madlawnak. Nabayagan nga ar-ara paapon ka, Sir Dan. Kat success! At last, na-in-love ka matlangan kanyak. No kasta. I love you too, Dan. So much. I love you more, Joanne. Anyate ko nam anak ko. Agayan ayat kayon ken ni Serma. Wan tatang, agayan ayat kamin kanidan. Kat nakaragrag sakak tatang. Amuyumot nga idi pala ang estudyante ak, kat adan riknakan kwa na. Sa bagay, mamati ak anatak ng alalaki ni Dan. Nadlaw ko na ita, idi nagamam mo kami, idi graduation yaw. Pudnot ako nayo tatang. Nasingpet ken natak ng alalaki ni Dan. Kat maragsakanak. Ta makita kat si mabalin ti jar na ita. Saanan akas iti sigod, akas lada sa bali alubong na. Joanne, anak ko. Katamoyo tatang, iyam amunak to kano ken ni mama na. Isurot nak to kano iji balayda. No, kasta nga raw. Talaga napudnukan kanidaan. Iso asay saya atem tao, ti makilangan iti ina na anak ko. Sa bagay, nasingpet kamat nga anak, kat amok magkatunusan kayon to iti ina na. Wan tatang, kat aramidak ti amin, tapno mapanagnakak no kasano ti kinapatag kanyak ni Dan. Unay aragsak ko idinagdaton kanyak ni Dan manang Emmy. Gaputa estudyante akpay laeng ket agayata kon kankwana. Nakitak mo ti panagbalbaliw ti garaw na manipod na addaan kami iti relasyon. Saanan akas idi asaan unay a makilanglangan iti tao. Akas la adda at tanan na. Iti panangyam amuna kanyak iti inana
Nakitak no kasano nga asikaswan ni mamana. Kanayon na adamagan no nasaya at matlaang ti kasasaad na, nagbalin a burbur tsa kanyak. Akasla da ilimlimod da kanyak. Ngam na po na sa amin dagita, idi mangrugin nga arapaapon ni Dan, tibuklen minto a pamilya. Ado dagiti plano mi manang Emmy. Aging ga iti dimtang ti kanito, nakaragsak launay. Apa niya inawis nakmanan dito a restaurant? Memorable kanyak dito a lugar. Dito'y ka nagdaton kanyak, kat dito'y kamot asinungbatan. Oray siyak. Dahito a lugar ti Jack Tupulos malipatan. Gaputa dito'y ko nagunod ti panaghayat. Ti kaespesyalan at tao iti biyak ko. So, apay nga data manan dito'y, Sir Dan. Gaputa kayat kumanin ang maamuan ti sungbat mo. Idi may sakapat gan asaludsod akayat ko adamagan gan ka. Anya day ta sa ludsod? Miss Joanne Cruz, will you marry me? Dan? Will you marry me? Yes. Yes. I will marry you, Mr. Dan Sandoval. Agyaman ak Joanne. Katikayat ko, agkalaysatan iti kabiitan a panawen. Sigurado ka ka din iti dayta a desisyon mo, iho. Wan mama, ay ko na ni Joanne. Jack pulos ni namnama adumtang dayta apasama kanyak. Amo yumat anang bayag apanawan na liniklikak tagayat. Amok dayta, iho. Kanamo mata sa anak nga umanamong itikas jaya pangadang mo idi. Ngam si kamat tinagdesisyon. Mabuti nga ngamin mama. Mabuti nga agayat. Gaputa ang mga no saan tumot lang agbanag ang nagsakit udin ha. Kakaasin to lang ti babaeng ayatak mama. Dakkel ti kaasi ti Diyos, iho. Saan na day taabanag ti agbalin alapad ti pagragsakam. Nang runa ita, tadimtang ni Joan iti biyag mo. Wan mama. Katsapay la kumatatarabayan nak ti Diyos iti day tapangadang ko. Jacket nagbabawi ti udin ha. Gaputa jak inkalay sa ti babae nga ay ayatak unay-unay. Tarabayan na kayo ti Diyos, iho. Basta diyo sardayan ti dumawat iti kaasi na. Amok, adi na kayo baybayan. Kumusta nga iti panangasikaso yo kadag iti masapsapul iti panagkalay sayo ken ni Dan, anak kao? Danda ni malpas min ti amin tatang. Mapan kami pa'y ka nagpasukat iti mangdait iti trahek, ken ti usaran tumat ni Dan. Kalpasan na, asikasun minton ti maipapan iti reception. Nasayat nga rod no kasta tapno di kay makamtud iti aldaw a panagsagana yaw. Wan nga rod tatang. Ay, itay pa'y nga rod urayak ti awag na, tapno makapagpalasak kumamot ten. Nay, aldawan. Rumbeng kuma nga addan awag na ken ka. Masapul a masapa kayo nga agunay tapno ad-ado ti mairing pasyaw. Jakman amo tatang. Italaang matanala daw nga imawag ni Dan.
Sigud-sigud mo't anasapa pailaan kat umaw-awagan. Ang mga nodalaeng mo ti nakaladawan na nga umawag Ang mga numakumikom, iswa kasta. Saan abali ta orayim latan anak kau ti awag na. Day, mga no iso daytan, isun samot ti umawawag ng anak. Awan siguro, tatang. Ni Mama Marisa mo ti umawawag, tatang. Ti ina ni Dan. Ay, sumbata mo anak. Ang mga nun napatag, ti ibaganakan ka. Apay, Mama. Anya tinapasamak ka ni Dan. Sa dino ti ayan na. Ada iti ICU, Joan. Diyos ko, dimtangan ti pagbutput nga ak. Anya ti kaya ti asawan. Amok, amaklaat ka iti daytoy nga ipudnukan ka, Joan. Nabayag a panawan nga inlimod mi ti kasasaad ni Dan. Nadlaw mo siguro, alikliklikan na ti makilangan iti nagtuduma at tao. Kaputa di na kayat, amaya si nagtirik na nakadakwada. Ngamdimtang ka iti biyag na iha. Sika tinangtadmanan iti namnamakan ko na. Tapno lumaban iti biyag. Diyak maawatan, Mama. Iha, ada sakit iti puso ni Dan. Anya? Huwan iha. Idi pa'y rabi ama ditirik nana. Kalpasan ti panagasikaso yo kadagiti masapsapol para iti kasaryo. Imbaga kaypan ko'y di ospital ngam nagkadkad. Agi na nakanulangan. Amang ano naman nuklaan. Mama! Itay bigat. Basta awak. Apay ati pa'y rimwar iti silid na. Iso anapan ko riniing. Ngam na danunak matan nga awan puot na. Naatake gayam ni Dan. Ay, Diyos ko! Mapan ka ni tayan na iha. Amangan no si kalangan. Di ur-urayan na. Dan, adak dito yan. Amo ka magmangagnak. Lumaban ka. Ato pa'y tiyara paaptay ti biyag. Saan ka di kayat mo pa'y timang bukal iti bukod mo, pamilya? Kayat mo pa'y timadaan iti anak. Mapasamak amin dagita, Dan. Basta lumaban ka. Ay, ayatan ka, unay. Di na kumamutraba ka na kastoy. Diyak ka ba ilantiak may maysa? Kasapulan ka, Dan. Di na kumapay panpanawan. Aglulunitan. Nagmulagat. Dan, ay-ayatan ka unay-unay. Laglagi pam kumaka na yun data. Nagkidamat lang. Dan,
Dan, mangmangag na ka di. Dan! Anya di mapaspasamak. Diyos ko, saan? Saan? Dan! Di nagpanawan! Pag-asim! Dan! Pimusay ni Dan, kabayatan ti kaaddak iti danna naman ng Emmy. Pimusay, sakbay adimteng ti aldaw ti kalay sami. Nagsakit manang, kasjay gayam ti rikna ti mapukawan iti ipatpateg. Aging gaita, kasladyak pa'y lamamati a pinanawan nakon ni Dan. Ti lalaki nga umuna, ken maudi nga ayat ko. Tilaangan pagyamanak manang, kat naikan kami iti gundaway anang iparik na iti panagayat mi iti tunggal maysa, iti uray a pagbiitlaeng akan ito. Amok nga addan ni Dan iti sidong tinamarswa, kat balon na tinalaos a panagayat ko kankwana. No kaano a malipatak da iti apagteng ti biyag ko, panawan laangan ti makaibaga manang Emmy. Sapay kuma, tanakaibati iti inspirasyon ti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Joanne. Joanne, pagayam ko. Talaga nasakit tinapasamak iti ayan-ayatyo kanidan. At damat gayam sakit na, kat inlimad na kan kati amin. Kat nang namnama a makadanna na ka iti mabayagpay akan ito, ngam saan napasamak. Nalabit nga aging galaangan dita ti bulod na abiyag. Amok anarigat ti makalipat akas iti nakunam. Ngam dumteng to ti gundaway a makairwa mamunday ta arik na. Aging gaasaan to unayan anasakit arik naem, numalagip mo tinapasamak kada kayo kanidan. Kararag ko asapay kuma ta iti mabiit, kat mailiwliwag mon ti sakit arikrik naem. Di mo sardayan ti agkararag iti namarswa, tapno tarabayan na kaakanayon iti pagdaldalanam a panubok, asaan a naipaaykan ka, no amuna adi mo kabailan. Kumpot ka iti Diyos, ta isuntumot laeng ti mga klulukan ka. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Nakasagrapayo itati sangkabasit abiyag ti tao. Agyaman kami iti pannakikuyogyo, nagsardeng daytoy a kapitulo, ngam intayon manenti sumaruno nga istorya, saan yo alipaten a sumurot.